Men Tomon charting arve kethe herai ke klopen ke ongdung hem kirupen kisung ke phodara hem tuna tumalong MAC Kadom Terangpi kahumri dam kedam tang jang mini phai ke thomarni ada por phai ke ba por malom sarupathar MAC constituency angkang ongdung ahem kiru ka heno dopu KAAC CEM Dr. Tuliram Longhang Arjulongsi KAAC EM Amar Singh Tiswa phan kapin khat pona tengpen Revenue Department SK Tarun Rongpi SK Langtok Timung Mondol Mohen Rongpi pen arisang huatum sarupathar MAC constituency angkang palidunno Laswa tengpen MAC Sangpi Kadom Terangpi VDC Chairman Silarson Rongpi lapen ari sang huatum atimaklong paklangdon ahem kaheno ave pinpin lake katok ave humpho lapen asap kaheno duna bangke humpho kep susia phai longpon Bangswadi Malong Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Anparta Bokajan MLA Dr. Numol Mumin Satami Tomon charting arve kethe herai ke klopen hem kanahok dona hem tunalong kahumri padoponthu Karbi Anglong Autonomous Council MAC Sangpi Kadom Terangpi hin pen lam the ke jai pon ke prabjin pen kera pajir pon po hem kahino daga hem tun anaphan kera ponjia phan lapen Revenue Department pen kera ke pajir jia phanta KAAC EM Revenue Department Amar Singh Tiswa phan birta palepo pusi than pachini pon lapen MAC Sangpi Kadom Terangpi mithang jongjong a hin pen ta ongdung a hem kahino duna tuma phan kera pajir pon Tomon kethe katani etum daktor kota ko betul siar lo kita ni kena anak hamarit kena hogelo lasi lakang so atomon kethe hamja kati litin hinga kethe mate etum na kati hon litin CM Dr. Tuliram Longhang alang li family pachini pen alang li tong sekot pen Revenue Department mate Revenue incha IM emergency kisopan alang li CM sar than pen alang li department hoy ta sami pini la bangso ahem kena hok ma sitani Revenue Department ta sami long hong lo la pende alang li tum sami lang kon lo la si rabjin ten alang li tum non la ri kon ta iri tum siam sa ban khan pachni ban ten kera hi pan alang li tum sami gem kon te Bolipathar pen projanterang Karbi Anglong live